ʻia faʻahoʻihia hoʻi te parau o te puta i roto i te rima tā tātou mau tamariʻi, ʻia ʻimihia hoʻi te rāveʻa, ʻia taiʻo anaʻe rātou i tō tā tātou mau piha, e tāpeʻa hoʻi rātou te puta, e haere rātou i te puta nō te taiʻo. ʻUa manuia teie taurua o te puta o tei faʻanahohia i teie mahana nei mahina, nā te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa hoʻi, ʻārue mahina hiti ʻau terā toru mahana, haʻafaufaʻa hoʻi i te pāpaʻi a Patrick Araia Amaru. ʻUa manihini atoʻa tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei tumu parau nō teie nei pō, fāriʻi mai tātou iā Poema Rochette, ʻorometua Rauti Reo. I roto atoʻa ra i tā tātou mau parau ʻāpī nō te ʻeheʻehe nei, ʻua haʻamata atoʻa te tāpura vānira i te fenua Raromataʻi Matahaʻa i te hepetoma i maʻiri, Raʻiātea i teie hepetoma nei, i au te hiʻoraʻa, topatopa te māʻa vānira i teie matahiti nei. Mātarohia te mau pō mahana maʻa atoʻa tā tātou ʻapi tūʻaro, haere tātou i roto i te tuhaʻa o te tūʻaro māʻohi Punaʻauia, tītiʻaraʻa i te mau ʻaito Patiafa, tuhaʻa hoʻi rā te mau vahine, tuhaʻa atoʻa te mau tama, haʻapāpūraʻa, roto maʻa te miti. Terā mai, tuafare māʻohi, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana maʻa nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haʻafaufaʻa mai tātou i te tuhaʻa o te faʻaʻapu, pauroa tātou i te fenua Raromataʻi. I muri mai iā Tahaʻa i te hepetoma nei te haʻamataraʻa, te fāitoraʻa o te māʻa vānira. E ʻite mai tātou i roto i teie nei tumu parau faʻaineinehia mai nō tātou i teie nei pō e Jessica Doucet, te topatoparaʻa ia o te māʻa vānira i teie matahiti nei, tā tātou e hiʻo mai. Mai teie iho ā, ʻia ʻōmua anaʻe te fāitoraʻa vānira, e ʻaita iho ā te mau ʻona e te taʻata faʻaʻapu i tō rātou manaʻo nō niʻa i te pene vānira. 3000 tārā, 15000, pene faʻaʻapu. I teie matahiti, 3000 tārā tei faʻaotihia, ʻōmuaraʻa faʻahiahia. ʻŌmuaraʻa faʻahiahia teie, nō te mea, ʻāruʻa e hiʻo, pene e topo mai. I niʻa i te ʻairaʻa māʻa, tē hiʻopoʻa nei te mau rave ʻohipa a te pū EPIC Vānira i te mau māʻa vānira. I teie matahiti, e mea hāviti te mau māʻa, teie rā, ʻua ʻitehia te tahi topatoparaʻa. ʻUa mitohia hoʻi piti tane hou i teie matahiti i Raʻiātea noa. Bon, la récolte, elle a chuté, hein, avec l'intempérie qu'on a vécue. ʻUa topatopa te hotu i teie haereraʻa, nō te ua rahi o te mau ʻāvaʻe i topa aʻe nei, ʻua puehu te māʻa. Nō māua ʻaita i māuʻa rahi, nō te mea ʻua ʻimi tōʻu hoa i te rāveʻa, e ʻua tāpoʻi ʻōna i tā māua mau tāmarū, eʻita ia e rari faʻahou i roto. Voilà, pour recouvrir, pour éviter les chutes. Taʻa ʻē noa atu te ua tei faʻatupu i te maʻi i niʻa i te mau ʻata e te mau māʻa ʻāpī, tē vai atoʻa nei te parau nō te feiā e faʻaruʻe nei i teie ʻohipa faʻaʻapu vānira. E ʻere atoʻa hoʻi teie te ʻohipa ʻōhie. Ia mātou, ʻore anaʻe mātou, ʻaita e tiʻaturi faʻahou e te haere mai i te mea ʻāpī. ʻAita tā ʻoe mau tamariʻi anaanatae? Tāʻu tamariʻi e rave ʻohipa ra hoʻi ia. Tā hōʻē tamāroa. E tī ʻōna e tui mana anaanatae, anaanatae haere rave. Ia rā te uʻi ʻāpī i te toro ia, ʻaita e manaʻo haere rātou e rave. Nā rātou i te moni ʻoiʻoi noa. Tā vai nā, i topa mai. Piri i te 42 tane vānira i fāitohia i te matahiti 2022, 31 i te matahiti 2023, i au i te mau mitoraʻa piri i te 25 tane tei tiaʻihia nō teie matahiti 2024, i te hopeʻa matahiti ia tātou e pāpū roa atu ai. Terā mai hoa here mā, vaiiho tātou ia Raromataʻi, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, haere roa tātou i ʻĀrue, nā hoʻi te taʻata tei ʻāmui atu, te tahua tūʻaro Boris Leontief, i roto hoʻi i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa rāhu nei, hoʻomāmāraʻa atoʻa ra o te mau ʻahu e te mau tauihaʻa, nā reira atoʻa te tautai, nā raro haʻapāpūraʻa hau roa atu, faʻaineinehia mai, Mere Teato. Māʻa hotu, māʻa tupu, māʻa i tunuhia e i haʻamaitaʻihia, ʻua rau te mau māʻa e hoʻohia nei. Mai te monamona e te pāte iʻa, ʻa iva matahiti teie nei tō Nathalie tauiraʻa te huru māʻa o tāna e hoʻo. Ā, tē vai ra terā mau mea, e mau māʻa tupu e mea tāraʻi, mai te mīʻa ra, mai te mea ʻīʻītā, e pōtini atoʻa. Te tano ra ia tātou, ʻia tiʻa mā tātou nō te pae o te māʻa, ʻia ʻāpeʻe tiaʻi noa e haere mai te māʻa nā vaʻo. Tē vai ʻua ra taime, ʻaita e paʻi ʻaoa noa e haere mai nā vaʻo. E ʻo roto e auraʻa tā rātou mā, mea taʻero tā rātou mā. Tā tātou mā, ʻaore te mea taʻero. I fō e nā ʻoe, nā ʻoe e tanu, ʻia ʻāpeʻe nā taʻata e tanu. ʻA tahi ʻo Nui e faʻaō mai i roto i teie huru mātete. Nā mua aʻe e ihi manureva tāna ʻohipa. Teie rā, ʻua haʻamau ʻoia tāna taiete nō te haʻafaufaʻa te mau faufaʻa moana, te haʻura iho ā rā. On fait du hora fumé, sous vide et mariné, et du non mariné en pot également. ʻUa rau huru tō mātou tunuraʻa e faʻaineineraʻa i te haʻura, e ʻānoʻi atoʻahia te tahi mau māʻa, ʻA maha matahiti teie nei te haʻamataraʻa i teie ʻohipa, nō te ʻaufauraʻa i te paturaʻa i tā mātou fare utuutu māʻa. Mea au roa nāʻu te tautairaʻa e te faʻaʻohiparaʻa te hauʻuraʻa nō te hāmaniraʻa māʻa. Passion, hein, c'est le fait de travailler ces produits qu'on attrape soi-même, c'est génial. I pīhaʻi iho noa i te māʻa hotu e te māʻa tupu, tē faʻatupuhia nei te tataʻuraʻa fafaru ʻāminamina roa aʻe. E toru anaʻe taʻata tataʻuraʻa. E fafaru te ʻeiʻa ʻāʻahi ʻuoʻuo. Tē tāpuruhia i roto te miti fafaru, e te miti fafaru e ʻiʻihi. E te miti tai, terā noa. ʻĀ, e hauʻa paʻi. Mea hauʻa noa hoʻi ā, fafaru mea hauʻa noa, mea taʻu ʻaita e hauʻa. Tōna mea monamona, hōʻē ā hoʻi rātou pauroa. Surtout tē vai ra paʻi taʻata ʻaita paʻi au te hauʻa fafaru, voilà. Tano maitaʻi. Noa atu te iti o te feiā tataʻu, ʻua tae rahi mai te feiā mātaʻitaʻi o tei hinaʻaro atoʻa e tāmata i te mau fafaru. ʻUa riro te fafaru ei māʻa tumu o te māʻohi. ʻAita atu ai. Terā mai, mai te mea te tāmāʻaraʻa maitaʻi i roto i tā tātou tāmāʻaraʻa. Taui roa tā tātou tumu parau i te taperaʻa mahana, te hope roa ra i te taʻurua o te puta faʻanaho mātāmuahia e te mau arataʻi fare haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa iva, te auraʻa ra, mau fare haʻapiʻiraʻa ʻĀrue, Māhina, haere roa i Hitiaʻa o te rā, i raro aʻe i te mata hiʻopoʻa ʻore rā, te mataara a Moana Gregg, toru mahana te faʻaʻiteʻiteraʻa fārereiraʻa, nā te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa e te mau taʻata pāpaʻi puta, te faʻatianiani hoʻi e te taiʻoraʻa, e nā reira atoʻa te parau atoʻa o tā tātou mau puta, terā mai te mau tātararaʻa. Te mau pāpaʻi a Patrick Araia Amaru, tāna mau pehepehe hurahia e nōna here i te poʻipoʻi nei, i te ʻautu nō te faurua, nō te ʻōpaniraʻa nā mahana e toru o teie faʻaʻiteʻiteraʻa puta. Mahana ia hanahanaraʻa nōna, e ʻua tāpiri atoʻa mai tāna hoa vahine tae noa atu i tāna mau tamariʻi. ʻOaʻoa rahi nō te mea, te faufaʻa paʻi o te taiʻo nā roto i tō tātou nei reo, e faufaʻa atoʻa nō te pae ʻau o te pāpaʻi. E ʻo Patrick Amaru, ʻua ʻite tātou pauroa, e feiā tūʻi, ʻua tūʻi tōna roʻo nō te pae ʻau o te pāpaʻi, nō te mau pehepehe, tae noa atu i te mau tumu parau nō te heiva i te. E patī, e patō, e patā mai. Tupaia, ʻaito Horomoana, vauvauhia e vāhi ʻo Libor, teie mātuturaʻa nā Rēnio nō Pouvānaʻa ʻOʻopa, mau tumu parau e faʻanahohia nō teie poʻipoʻi mahana māʻa nei, toru mahana faʻaʻiteʻiteraʻa, 2000 rahiraʻa tamariʻi e piahi tei ʻanaʻanatae, pūʻohuraʻa ia te mata hiʻopoʻa Moana Gregg. Tae mai e 2000 tamariʻi i niʻa i tā mātou nei faʻanahoraʻa. Mea rahi terā, e ʻere te mea ʻōhie nō te mea ʻia faʻaʻohu ia rātou i roto i te mau vāhi i faʻanahohia, ʻia haere rātou e fārerei i te mau feiā pāpaʻi, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, mea feruri āteahia teie nei faʻanahoraʻa, e ʻua tupu mai terā. Nō teie taʻurua faʻatupu mātāmuahia i Māhina nei, tauturuhia mai te mau tāʻatiraʻa, e te mau pū nō te hīroʻa tumu māʻohi. Terā mai i tēnā tā tātou nei tumu parau, fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini nō teie nei poʻi, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi Mata, e tō te nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei, e rātou te tāpaʻo nō te aroha. ʻAe, te mea hoʻi teie matahiti ʻua haʻafaufaʻahia te parau nō teie nei ʻaito nō tātou, i roto hoʻi i te tuhaʻa mau pāpaʻi o tāna i ora mai na, ʻoia hoʻi ia Henri Hiro, i Māhina i roto i teie nei faʻanahoraʻa tā ʻoutou, terā ia hoʻi te rohi atoʻa nei paʻi hoʻi iā ʻoe, Patrick Amaru, tā ʻoutou i haʻafaufaʻa, teie nā mahana e toru. Te reira iho ā Mata, nō te mea tē vai ra te mau pāpaʻi i rahuhia e Patrick Araia Amaru. Teie nei ʻua haʻafaufaʻa mātou te, nā mua roa te ʻorometua haʻapiʻi, ʻua riro atoʻa ei ʻorometua rautī reo, haere mai ai te taʻata pāpaʻi, nō te mea ʻua manuia atoʻa, ʻua rē mai ʻōna te tahi mau parau mau nō te puta, e te parau nō te mero nō te tahi tāʻatiraʻa, nō te mea ʻōna hoʻi te peretiteni mātāmua o Haururu. ʻŌrua te rohi na, ʻōrua te pāpaʻi na i te tahi mau pātoʻutoʻu, faʻaʻohiraʻa i te haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi, ʻua ō terā haʻapiʻiraʻa i roto i tā tātou mau tamariʻi i teie mahana nei, te faufaʻa tei mauhia mai ʻōrua. Nō te mea, te faufaʻa o te pātoʻutoʻu, ʻoia hoʻi, te faʻaʻōhieraʻa, te parauraʻa a tā tātou mau tamariʻi. Nā niʻa ānei te mau taʻo, mai te peu e parau atu vau iā ʻoe, tupa, tupa, tupaʻi ē, tupaʻi, tupa, tupa, pā. Terā. Tē vai ra terā faʻanahoraʻa nō te haʻaparauraʻa. Te reira, haʻapāpū i te parauraʻa i te tao. ʻUa ʻitehia i teie mahana nei, te mea hōroʻahia te faʻanahoraʻa i roto i te huiraʻatira i haere mai, nā mahana e piti ʻua faʻataʻahia nā tā tātou mau tamariʻi, tē vai ra te tuhaʻa pāpū maitaʻi, tē vai ra te tuhaʻa te feiā paʻari, toe noa ra i tā tātou mau tamariʻi, nāhea te hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa, nā roto ānei terā mau puta hōhoʻa, tei reira ʻoutou i te ʻohiparaʻa? E, ʻeiaha noa te puta e te hōhoʻa, ʻua haere roa mātou i niʻa i te haʻapāpaʻiraʻa i tā mātou mau tamariʻi. Terā ia, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa i faʻatupuhia, teie nei ʻua pāpaʻi te mau tamariʻi e tā rātou mau ʻorometua haʻapiʻi i roto i te mau piha, e tā mātou tuhaʻa, ʻua piahia mātou, ʻua tāputahia mātou, e teie mau parau pāpaʻi tā te mau tamariʻi. ʻUa riro mai ia hōʻē puta nā te mau tamariʻi, nehenehe e taiʻo. Tē ʻitehia ra tō tāua reo te mātāmua e reo paraparau noa, haʻamata atoʻa ra te ʻōpere i terā ʻite tō tāua, tā ʻoutou atoʻa ia e ʻite ra i teie mahana nei i roto i tā tātou mau tamariʻi, ʻaore rā, ʻua riro noa terā hōroʻaraʻa, haʻapiʻiraʻa i te parau o te reo, ei tapu. Tē matara ra teie mahana? E au ra e, i roto i te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa, e ʻere te parau noa tā mātou e haʻafaufaʻa. Pāpaʻi. Haʻafaufaʻa atoʻa te pāpaʻi, ʻae? Nā roto ānei te reo farāni, nā roto ānei te reo Tahiti. Mea ʻōhie ā nā roto te reo Tahiti. ʻAita paʻi rahi te reta. 13 noa reta, maoti hoʻi ia terā reta kā tā tātou i faʻaroʻo. Teie nei rā, nō te mea hoʻi ē, ʻaita e rahi roa te reta, ʻia parau na ʻoe hōʻē taʻo, hōʻē taʻi, hōʻē ā pāpaʻiraʻa. ʻAita paʻi mea nā roto te reo farāni, te O, tē vai ra te AU, tē vai ra te EAU, e tē vai ra terā reta O. I roto te reo Tahiti, e O ra, e O hoʻi ia. Piti mahana, nā ʻō tāua i te faʻanaho e piti mahana nō te mau tamariʻi, 2000 rahiraʻa o rātou tei ʻāmui atu. Maere riʻi ʻoutou i terā nūmera, ʻaore rā ʻua faʻaineine ātea ʻoutou i terā faʻaʻiteʻiteraʻa? Faʻaineine āteahia e mātou, nō te mea 15 haʻapiʻiraʻa tā mātou i roto i te tuhaʻa, e ʻua ʻite mātou e hia tamariʻi tā mātou, i te mau tuhaʻa atoʻa, tuhaʻa mātāmua, te piti o te tuhaʻa, te toru o te tuhaʻa. I roto terā faʻanahoraʻa, ʻia pāpū maitaʻi te parau nō te tamariʻi. E haere anaʻe mai, tē vai ra te mau mauihaʻa atoʻa i faʻanahohia, ʻia vai marū noa paʻi tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha paʻi ʻia pēpē, te reira atoʻa te tahi faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō mai ra terā mataara tō ʻoutou i teie pāpaʻi nei, Moana Greig, e ʻōpuaraʻa tāpura ʻohipa tei manuia, e ʻere rā tāpuraraʻa, tāpura ʻohipa hopeʻa, tē vai faʻahou ra, māhina i teie matahiti, i hea ʻoutou i teie matahiti i muri nei? Pēnei i Arue nei, ʻaore rā i Hitiaʻa-o-te-rā. Terā te faʻanahoraʻa tā mātou i manaʻo, ʻia faʻaʻohu paʻi mātou nā niʻa i te ʻoire. ʻEiaha paʻi ʻia faʻateiaha noa hōʻē ʻoire, nō te mea, mea rahi tā mātou tuhaʻa faʻanaho, tē vai ra te parau nō te hīmene, tē vai ra te parau nō te hīmene tumu, tē vai ra te parau nō te ʻōrero. E tiʻa ia mātou ʻia faʻaʻohu i niʻa i te ʻoire. Māuruuru maitaʻi Poema, te ʻāmuiraʻa mai i teie nei poʻipoʻi tātou e poroʻi, faʻaitoito i terā tāpura ʻohipa. Māuruuru te fāriʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā, i roto ā tātou i te ʻoire nō Arue, teie atoʻa mahana faʻataʻahia i te pū RSM, nō te fāriʻiraʻa i te huiraʻatira, te uʻi ʻāpī hoʻi rā i hinaʻaro i te faʻaō i roto i te tau haʻapiʻiraʻa i te tahi tōroʻa, 33 rahiraʻa tōroʻa i roto i teie pū, ʻia faʻaauhia i te taʻatoʻaraʻa o te ara moana nei. Terā mai ā te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i teie pāpaʻi nei, Nicolas Perez. Maha matahiti te faʻataimeraʻa a teie pū RSM i te fāriʻi i te huiraʻatira nō te haere mai hiʻo i te rauraʻa o te mau tōroʻa, nō te mau taureʻareʻa. I teie poʻipoʻi nei, nahoʻa te taʻata o tei haere mai i ʻō nei, ʻo Tuariki i te haʻamataraʻa, e i teie mahana ʻua hoʻi mai ei taʻata haʻapiʻi i te tuhaʻa o te pārururaʻa, e tiʻaraʻa tāpaʻo ʻuteʻute tōna. Grâce au RSMA, donc, j'ai pu acquérir des qualifications, des diplômes. Maoti te RSMA i roaʻa ai tāʻu ʻohipa, e i tae atoʻa vau i niʻa i te hōʻē faito maitaʻi, te tōroʻa pārururaʻa o tāʻu i tītau nei. I ʻō nei au i te haʻapiʻiraʻa e tē ʻoaʻoa nei au i te hoʻi mai i teie mahana nō te haʻapiʻiraʻa i tā tātou uʻi ʻāpī. Formateur pour former la jeunesse polynésienne dans la filière agent de prévention et de sécurité. 90 i niʻa i te hānere o te uʻi ʻāpī haere mai nei i ʻō nei, e manuia, e roaʻa te ʻohipa. 7000 rahiraʻa o rātou i roto i te tuhaʻa ara moana nei. Teie rāveʻa, teie atoʻa e faʻahinaʻarohia nei te mau fenua nō te tuhaʻa Pātitifā, 33 rahiraʻa tōroʻa haʻapiʻihia i ʻō nei, moemoeā atoʻa nā Haili. J'avais déjà entendu parler. Tē nā ʻō ra ʻo Haili, te tōroʻa mūtoʻi farāni ʻo tāna e tītau nei, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻoia i haere mai i ʻō nei, e hiʻo i te rauraʻa o te mau haʻapiʻipiʻiraʻa e faʻanahohia ra nō rātou. ʻĀvaʻe tetepa ʻoia e ō ai i roto i te pū RSMA, 10 ʻāvaʻe haʻapiʻipiʻiraʻa i muri mai, 10 i niʻa i te 100 o rātou e ō i roto i te nuʻu fenua, e te pae rahi, i niʻa i te mātete nō te ʻohipa. Terā, hiʻo mai ra tātou i te tuhaʻa o tā tātou ʻapi tūʻaro, haere tātou i te ʻāua o te pū Iamanaha e vai ra i Punaʻauia ia nō te pitiraʻa o te mahana, tītiʻaraʻa o te mau ʻaito, tuhaʻa pātia fā tā tātou e hiʻo mai, mau vahine e te tama o tei ʻāmui atu, 10 tiʻahapa rahiraʻa o rātou i teie pae poʻipoʻi nei, terā mai te mau tātararaʻa i te mau huaʻa tāvirihia mai i teie pae poʻipoʻi, ʻore ā nō te faʻaau. Nā Raymond e tōna tauʻete vahine i hōroʻa i te ʻanaʻanatae i te vahine i roto i te pātia fā. Raymond nō ʻAna, e i te Tuamotu, teie tā rātou tūʻaro. I teie mahana, te vahine e te tama atoʻa tē fāriʻihia. Nō te mea teie tūʻaro pātia fā e ʻere nā te vahine. Mai te tau mai e te tau mai, ʻaita te vahine e haʻuti nei i te tūʻaro, nō te mea nā te tāne terā tūʻaro. E, nō te mea rā e ʻāpeʻe noa mai mātou tā mātou mau tāne nō te haʻuti, tupu aʻera te hinaʻaro e haʻuti atoʻa, nō reira ia i ani ai i te mea mau feiā faʻatere, e nehenehe ānei te mau vahine e haʻuti, faʻatiʻahia mai nei. Tītiʻa i te mau ʻaito nō te fenua nei, faʻaineine atoʻa ra i te heivaraʻa i te ʻāvaʻe tiurai, tāna atoʻa ia piʻiraʻa i tōna nūnaʻa nō te Tuamotu. Tē anihia atu nei koutou e faʻaineine atoʻa mai iā koutou, ʻia fakamarirau, ʻa haere ʻa hāmani te kāuri, faʻaineine mai tā koutou hanga kāuri, e ʻāmui pauroa mai nā tātou i konei nō te fakakitehaŋa ē, nā tātou iho teie haʻuti. Terā mai, mai Punaʻauia faʻaheʻere mai tātou i faʻaʻā i roto i teie nei Culture in Sport, faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Marutahanui, e te pū Taʻaritu i te tahua Le Vert, te faʻanahoraʻa i te tupuraʻa i te pae poʻipoʻi nei, ʻaita atu e rāveʻa, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa o tei manaʻohia mai, faʻaʻanaʻanataeraʻa i tā tātou mau tamariʻi, mau tamariʻi o te mau aroā nō Faʻaʻā, i roto i te haʻuniraʻa, te ʻupa, haere roa i niʻa i te ʻori Tahiti, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Davidson Bennett. Teie te toruraʻa o te mahana faʻaʻanaʻanataeraʻa nā te tāʻatiraʻa Marutahanui, e te mau tamariʻi o te mau aroā nō Faʻaʻā. Taiʻohia 100 o rātou tei tae mai, mai teie poʻipoʻi mai ra, i te hora 9 teie mau tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa, i te haʻune, e te raraʻa, tē haʻuti atoʻa ra i te mau pehe tōʻere, te pahu, e te faʻatete. ʻUa tiʻa atoʻa mai ra rātou i niʻa i te tahua Le Vert nō te ʻori Tahiti, e te ʻori o teie mahana. E ʻia ʻite rā tātou nā mua, nā mua tō tātou iho. ʻIa nehenehe ia tātou i haʻapiʻi i tā tātou nei peu tumu, i tā tātou nei mau tamariʻi, nō te mea tō roto tātou i te ʻoire nō Faʻaʻā. I roto i te tāvana ʻoire, teie tā rātou tataʻuraʻa, i roto ia i te mau aroā o Faʻaʻā. Tā mātou e faʻatupu nei te tāʻatiraʻa o Marutahanui. Tē haʻamāuruuru nei rā mātou i teie nei mau tamariʻi, tē haere ra mai nei tātou mea ʻōhie. ʻUa nuʻu paʻi te tau i mua, e tē haere ra tā tātou mau tamariʻi i roto i te mau tau o tei faʻaineinehia nō te mau tau mua. Tē hoʻi ra mai rā mātou i roto ā te iho o tō tātou nei hīroʻa tumu. I te pae avatea roa nei, ʻua ʻāmui atoʻa atu ia e piti taʻata faʻataʻi ʻupa, DJ ia parauhia, ʻo DJ Will e ʻo Puʻasu, nā roto ia i te aniraʻa a teie mau tamariʻi, nō te faʻaiʻeiʻeraʻa ia i teie mau tamariʻi nō Faʻaʻā. Terā mai hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau i ʻōpani tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana māʻa nei. Mātarohia, ā roto maʻa te miti tā tātou nei veʻa. Nā roto rā i te reo farāni haʻapaʻohia mai tō tātou taeaʻe Davidson Bennett, poroʻi, maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o te ruʻi pārahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.